O na kũtw'ĩka vanaĩ ngayaĩ sya fertilizer wa nzeve kyumwanĩ kĩvĩtũku nthĩnĩ wa kaunti syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, Makueni maũndũ me kĩvathũkany'o. Namba nene ya aĩmi makĩendeea na kũtonyeleela nyũmbanĩ ya kũsũvĩa lĩu ya NCPB kwondũ wa kwosa fertilizer. Kwĩanana na ene nthĩ ala mavikie kwĩthĩwa maineena na vilingi wa maũvoo nĩ kana fertilizer ũla ũnakwatĩkanaa ndũnaĩ na maweeku, aĩmi aingĩ makĩsĩa fertilizer ũũ kwa ĩvinda ya kelĩ kana ya katatũ ĩtina wa kũtũmĩa mĩũndanĩ kwoo kwa ĩvindanĩ yĩla ĩvĩtũku. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ĩsu ya Makueni, na ũla nĩ Caleb Kyalo. Ĩtina wa ũneeni ĩũlũ wa fertilizer Kenya, vala nthĩnĩ wa kaunti imwe kũwetekana ta kũnakũsĩĩw'a ũnyaĩĩkya wa fertilizer ya nzeve, kĩsese kĩĩ nĩkyoosie ĩvuso ya kũthokea nyũmba ya NCPB vaa mũsyĩnĩ wa Wote, tũkĩtonyelela mbingĩlonĩ sya nyũmba ĩĩ ya kũsũvĩa maũsyao ma maũndũ meũkũny'a nĩma. Ũtalo ũte mũnini wa aĩmi ũendee na kwosa fertilizer, angĩ makĩthi na kũsyokea. Amwe moo makĩweta kana mainesa kwona ũthũku o na ũmwe ĩũlũ wa fertilizer ũla mekwosa vaa. Navika neethĩa kwĩ kũseo mainengane, na nĩ fertilizer mũseo. Mũũnda wakwa nĩ wa eka 5, na nĩngethaa mbemba. Fertilizer ũũ nũũthi ũndethya, nũndũ tiyo ya mbee kwĩkĩa, nĩnĩkĩaa na nĩngethaa. Nĩũkĩte nũndũ wa vata wa kwosa fertilizer vaa ĩkũmbĩnĩ yĩĩ ya kũũ Wote, na nĩngĩ nĩnoosa. Nĩnendaa CAN na makunia ana, na nona ũte mũthũku. Nyie kwakwa nĩ ũconclude ngasya ti mũthũku. Na nĩnooka vaa ndyenda fertilizer, na nĩnawona nĩ mũseo. Nzeke ila mũkwĩw'a isu syĩ o ngewa, na vaa no ta fertilizer ũkawose wĩ vo. Aa nĩmenda aĩmi ma Makueni kũvetanga wia na fertilizer ũla ũkwatĩkana Wote, nũndũ o na ingĩ nĩmatũmĩĩte mũũndanĩ mbikĩa ya oyu. Na kwĩanana na ũndũ takwatanga ũu, nĩteew'a ũte mũthũku na no ta attempt o kũvingũa tĩisyo nthĩnĩ kana ĩ mũseo. Na nyie na conclude kana ĩ mũseo, na kwoou aĩmi, osai fertilizer. Andũ ala mwĩ na wia wa kwosa fertilizer ũyũ, fertilizer ũyũ nĩ mũseo, nĩnasisya na nona waĩlĩte. Kwoou osai fertilizer. Mwĩsonĩ wa kyumwa kĩvĩtũku, Minista Mũnene Musalia Mudavadi nũnaendie maovisa ma silikalĩ kwĩthĩwa metho ĩla meũnengane kandalasi sya anyaĩĩkya ma fertilizer. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo.